adaletsiz bir karar verilirse devletimiz bundan ziyadesiyle zarar görecektir. Ertuğrul, o kadına da söyledim. Adaletin olmadığı yerde bizim yerimiz yoktur dedim. Yılanların gözü üzerimizdedir. Çeker gideriz buradan. Biz üzerimize düşen vazifeyi yaptık Halimem. Onca mücadeleyi hak yerini bulsun diye verdik. Sonuna kadar da mücadelemize devam edeceğiz. Karşımızdaki sultan da olsa, öz atamız da olsa asla adaletten taviz vermeyeceğiz. Uğurda sultanın gözünden düşmek de benim için gam değildir. Tek başına bir adalet neferi olmak, cihanın sultanı olmaktan daha üstündür. Kutsal İmparatorluğumuz adına canımı hiçe saydım. Cesurca savaştım. Zorluklar gördüm. Ölüme meydan okudum. Hepsi kutsal davamız içindi. Ama bu zor günlerde kimse benim yanımda olmadı. Uğruna nice fedakarlıklar yaptın imparator. Yan yana savaştığım dostum Titan. Yardım istediğim Tekfur. Ve Angelos. Kutsal dava dediğimiz şey meğer bir tek ben umursarmışım. Başka herkes çıkarının peşindeymiş. Eğer buradan çıkarsam hepinizden intikam alacağım.
arayan kalpleri gezen bir garip seyyah. Gel otur şöyle. Bu suyu bana neden verdin? Su rahmettir, berekettir. Kalplere ekilmiş tohumları filizlendirir. Benim kalbimdeki tohumlar çürüdü. Ben yalnız, terk edilmiş, ezik bir adam. Kaybettiğin bir kale, bir unvan sadece. Halbuki insanın en değerli hazinesi kalbi ve ruhudur. Hakiki mahluklar kalbi ve ruhu körelmiş olanlardır. Seni terk edenler zulüm ehilleridir. Senin kalbin aydınlığa gebedir. Peki, ya çektiğim bütün bu acılar, döktüğüm gözyaşları, Senin bugüne kadar yürüdüğün yol hak yolu değildi. Atıl bir davanın peşinde rüzgara kapılmış kuru bir yaprak gibi sürüklenmekteydin. Şimdi yeniden doğmanın, filizlenmenin sancısını çekiyorsun. Döktüğün gözyaşları kalbinin üzerindeki buzları temizleyip akıtıyor. Öyle olmasa Allah sana bu sancıyı vermez. Bu yaşları döktürmezdi. Zira Kur'an-ı Kerim'de buyurulduğu gibi Allah kalplerin özünü hakkıyla bilendir. peki, peki benim gibi büyük bir günahkar, bereketsiz Müslümanlara zulmetmiş birisi, Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de ey kendilerinin aleyhinde aşırıya giden kullarım, Allah'tan ümidinizi kesmeyin. Şüphesiz Allah bütün günahları affeder. Çünkü o bağışlayandır, çok merhamet edendir diye buyurur. Sana düşen ümitsizliğe kapılmamaktır. İçtiğin suda, akıttığın yaşlarda rahmet pınarıdır. sözleriniz bana o kadar iyi geldi ki, akan her bir gözyaşımla kendimi bulur gibiyim. Lütfen, bana söyleyin, dininizi daha iyi nasıl tanıyabilirim? Bizim dinimizde yeğse yer yoktur. Allah'ın yolundan ayrılmadıkça, zulme karışıp günahkarlığı şiar edilmedikçe, ne kapılar kapanır
Götürün gayrı. Nerede kaldı bu? Ulak mıdır nedir? Burada böyle elim kolum bağlı beklerim. Hele bir gelsin, yerlerini söylesin. Ben bilirim ne edeceğim. Hamsi, aman ha, sakın. Ula bir şey etmeyesin. Yolladıkları ulak geri dönmezse, hatunlara bir kötülük ederler. Doğru dersin Artur Bey, doğru dersin. Öfkeme hakim olacağım. Öfkeme hakim olacağım. Destur var mıdır Aymana? Gelirsin. Komutan Titan kararınızı merak ediyor. Hamsi, Sen şimdi ona gidip diyesin. Biz kararımızı verdik. Ares'i getireceğim. Hatunları alacağım. Sen hele yere diyesin bize.
Saadettin'i huzuruma getiresin. Saadettin. Ertuğrul Bey'in hakkındaki ithamlarını dün gece gözüme uyku girmeden düşündüm. Ares'in iddialarını da göz önünde bulundurarak bir hükme vardım. Hakkındaki iddialar hafife alınmayacak kadar güçlüdür. Hele ki bu iddiaların sahibi Ertuğrul Bey ise bunların tetkik edilmesini isterim. Casuslarım Nikia'da, pervanelerim ise devletimin her köşesinde bu iddiaların peşine düşeceklerdir. Seferden döndüğümde kesin hükmümü vereceğim. Evvela Allah'a, sonra sizin adaletinize güvenirim sultanım. Seni tüm vazifelerinden azlediyorum Saadettin. Bundan gayrı devlette hiçbir yetkin yoktur. Götürün. Sultanım. Ya indi huzurunuzda Emir Saadettin'in kellesini alırsınız. Ya da korkarım bu adam gün gelir devletinizi yıkar. Vebali de sizin boynunuza kalır. Yeter Ertuğrul Bey, yeter. Sen vazifeni hakkıyla yerine getirdin. Kararım kesindir. Gayrı haddini aşmayasın. Senin vazifen benim sana verdiğim emirleri yerine getirmektir. İmdi uç beline varıp vazifenin başına geçesin. Götürün.
bir saadet. Bırak günler geceler dilediğini yapsın. Kader hükmünü verdiğinde gönlünü hoş tut. Gecenin şehveti için sabırsız olma. Ne can baki, ne canan baki. Mahperi Hatun'a sadakatim daim olacaktır. Bugün hala yaşıyorsam onun sayesindedir bilirim. Ya sultanımız? Sultanımızın vesveseleriyle, tayin ettiği veliahtla devletimizi felakete sürüklemesine elbette mani olacağım. Azledilip sürgün edilseniz dahi mi? Benim azlim kolumu kanadımı kırmaz. Bilakis bana güç verir. Şehzade Gıyasettin'in tahta oturması için bu kudretimi kullanacağımı göreceksin. Nasıl? Bırak da herkes elindeki azameti kadar konuşsun. Saraydan ayrılmadan evvel Mahperi Hatun'a bir ziyarette bulunmak isterim. Bu ziyaret Mahperi Hatun'un ziyadesiyle memnun edecektir. Şehzade Gıyasettin'e saltanat yolunu açtığım vakit göreceksin memnuniyetini. Kapı. Bu saraya bir daha geldiğimde tahtın sahibi ben olacağım. Emir olarak seninle baş edemediysem sultan olarak hakkından geleceğim Ertuğrul. Hatunlar nerede? Beni konuşturamaz. Çok merak ediyorsan git kendin bul. Ya söyleyeceksin. Ya benim gideceksin. Beni öldürürsen başına nasıl bir bela açacağının farkında değilsin. Benim babam Bilecik'te kurdur. Ve babam imparatorun en önem verdiği adamdır. İyi o vakit. Seni Karacahisar Kalesi'ne götürüp tüccarların karşısına çıkardığında iki masum hatunu kalleşçe kaçırdığından sebep esir aldığını söylediğinde imparator babandan senden çıkan itibarın hesabını sorarken açıklamanı tek fırlan babana yaparsın. Sonuna kadar sürüneceksin sonsuz köpek.
etmiştir Göktuğ. Hayatta olduğunuz için sevineyim mi? Yoksa asledilip sürgün edildiğiniz için kahır olayım bilemiyorum Emir Hazretleri. Kutlu Dağ'ın zirvesinde yaşayanlar için en küçük bir yel kasırga, tatlı bir güneş ışığı cehenneme dönüşebilir. Ölene dek size hizmet etmeye yemin ettim. Ertuğrul, Ares'e canını bağışlamak karşılığında konuşmaya ikna etmiş. Tanıdığın Ertuğrul sözünde duracaktır. O soysuz keferenin yaşamasına müsaade edemeyiz. Önüme çıkan kim varsa bir bir canını alacağımı bilirsin Göktuğ. Şimdi sırada Ares vardır. Onun peşine düşeceksin. Onu yakalayıp kellesini vurmam için bana getireceksin. Sadık askerlerinizle emrinizi yerine getireceğim Emir Hazretleri. Emri gidesin. Kapı! Elveda Emir Saadettin. Hoş geldin Sultan Saadettin. Elveda Emir Saadettin. Hoş geldin Sultan Saadettin. Nereye gidersin Ertuğrul? Söz verdiğim gibi Ares'i azat etmeye Halime. Sen de hazır olasın. Tez vakitte yola koyulacağız. Ertuğrul, Ares'in sana karşı hıncı çok büyüktür. Sen de bilirsin ki intikamını almak için geri dönecektir. Sultana gelip hayatı için devletin sırlarını veren bir zavallıdır o. Artık değil ordusu, tek bir askeri bile yoktur. Buradan dönecek bir yurdu bile yoktur Halime. Yine de korkarım Ertuğrul. Bizim evladımıza bile tasallut etmiş bir adam o. Karacahisar'dan gelirken sana Ares'in bize Saadettin'i vereceğini demiştim. Hala da aynı şeyi düşünürüm. Bu da kimdir o? Hatunlarımızı kaçıran soysuzlardan biri. Adı Angelos. Bilecik tek oğluymuş. Bu kefere hatunlarımıza karşılık huzumuz olacak. Öyle dersin evladım. Mahmut çoktan hatunları kurtarmaya gitti. Sen ne dersin ana? Mahmut yerinde duramadı. Zaten kabına sığmazdı. Başka çaresi kalmadı. Bir Alp'in yüzünü kapatıp Ares'e gösterecek. Ah Mamsı. Ah Mamsı. Sana ne dedim? Bu iş olmaz ne dedim? Belli ki bu işin içinde bir oyun var ana. Kefereler onları tuzağa çekmek ister belli ki. Hepsi ölecek. Onların arasında ayı bulamayacaksınız. Sen sus. Sen sus soysuz. Nereye gittiklerini bilir misin ana? Kör vadide değildiler oğlum. Başlarına bir iş gelmeden bu soysuzu oraya yetiştirmem gerektir. Git oğlum yetiş. Yürü.
Ares. Sen sözünde durdun. Şimdi sıra bendedir. Beni gerçekten serbest bırakacak mısın? Niye şaşırdın? Şimdi... Dostlarım... Tanıdığım herkes beni sattı. Hiçbiri sözünde durmadılar. Şimdi... Senin gibi bir düşman... Bekletmeden sözünde durunca... Benim sana düşmanlığım kendi nefsim için olaydı. Şimdiye dek seni paramparça ederdim Ares. Sana bir söz verdim. Şimdi sözümden durma zamanıdır. Dostumdan, düşmanımdan mert olanıyla karşılaşmayalı yıllar olmuş. Ertuğrul Bey. Sana dost olamadım ama... Düşman olabilmek bile onurdu. Senin için bir at hazırlattım. Terkisinde de bir kese altın vardır. Bu vakitten sonra kendi başının çaresine bakasın Ares. Bir daha sakın ola karşıma çıkmayasın. Bu defa affetmem. Kapıyı kapatın. Beni huzurunuza kabul ettiğiniz için size müteşekkirim Mahperi Hatun. Sultanın kanına elini nasıl bulayacaksın Saadettin? Sultanımızın Kayseri'de veliahtını ilan ettikten sonra büyük bir geçit töreni düzenleyeceğini bilirim. Ben de gölgesi gibi onun hep yanında olacağım. Sana bunu nasıl yapacağını sordum Saadettin. Ordusunun arasına nasıl sızacaksın? Gulamlarının arasından sıyrılıp nasıl yanına varacaksın? Çaşnigeri Nasurettin Ali'nin ipleri elimdedir. Mahperi Hatun. Yemeklerini yapan, her daim yanından ayrılmayan, en güvendiği adamı. Çaşnigeri. Bu imkansız. Onun sadece ipleri değil, bütün günahları, bütün zaafları benim elimdedir. O bugün yaşıyorsa benim sayemdedir. Devletimize sadakatin karşılığında oğlum Gıyasettin'den ne istersin? Devletimiz için. Sultanımız Gıyasettin'in emrinde bir vazife. Asıl benim sormak istediğim bir sual var Mahperi Hatun. Elbette müsaade ederseniz. Ya Melike Adile Sultan'la oğlu Kılıç Aslan'a ne olacak? Taht kavgası devleti yıpratır. Sen sultanı öldürdüğünde ben de Melike Adile Sultan'ın oğlunu öldüreceğim. Tahta oturmak için Konya'ya gelmelerine asla müsaade etmeyeceğim. Allah Sultanımız Gıyasettin Keyhüsrev'i korusun. Kapı.
öldüreceğim. Hak ettin. Cehennemde yan. Gebertir o. Sus sus. Hasan. Hasan. Bunun hesabını vereceksin soysuz. Bakın şuna iyi mi? Hasan. Aç gözlerini. Kendine gidin. Hasan kendini için feda etti. Ne olur aç gözlerini. Tatlar, sizler çalıların ardına gidersiniz. Vuruşma vakti geldiğinde tez çıkasınız. Haydi kardeşler. Yalanlarınla, riyakâr sözlerinle devletime hizmet etmemi engelledin. Bilesin ki bugün bir hiç olabilirim. Lakin yarın öyle bir güçle çıkacağım ki karşıma. Yalnızca sırtını dayadığın devletin değil, emrindeki Türk obaları da en büyük düşmanın olacak. O gün geldiğinde gayrı dilde söz, yürekte sabır bitmiş olacaktır Emir Saadettin. Sakın ola karşı açılmayasın. Sürgün edildiğin yeri mezarını yaparım bilesin. Tatlar,
teslim olmaya hiç niyetim yok. Geri getirin şunu. Emir Hazretleri hesabını kendi görecek. Yakalayın! Ares. Biz sırrımıza ortak olanları sevmeyiz. Niçin bilir misin? Çünkü bir gün o sırla bizi vurmaya kalkarlar. Sen de bizi vurdun. Ama öldüremedin. Şimdi sen öleceksin. Ya çocuk kaçırırsın, ya hatun kaçırırsın. Erkek gibi vuruşmayı bilmez misin Titan? Vuruştum ya Bamsı. Samsa'yı öldürdün ne çabuk unuttun. Ah! Soysuz kahpeyni! Soysuz kahpeyni! Gidelim. Turgut nerede? Ne diyeceksin Turgut'u?
yalnızca zalime ve haine düşman. Mazlum olan düşmanım dahi olsa korur. Hain olan kardeşim dahi olsa affetmem. Abdurrahman, cesedini Saadettin'e yollayasın. Buyur Hüseyin'dir Bey. Lanet olsun Titan. Bırak şu kadını. Altayı boynuma vuracak görmüyor musun? Tamam. Çok şükür. Agilos'u bırakıp kadınları alın. Sen önce hatunları bırak. Ben Agilos'u göndereceğim. En ufak bir hareketinizde burası kan gölüne döner. Adamların buraya pusulandığını biliyorum. Onları da alıp geri çekilin. Senin adamların da arkada pusulandılar. Angelos'u alır almaz git. Seninle hesabımız sonra görülecek. Kaldırın. Gönder. Birazdan saldıracağız. Angelos hazır ol. Şimdi yapamayız Titan. Tek vurmanın olduğunu öğrendiler. İmparator böyle bir zamanda iki masum kadın kaçırıldığı için çatışma çıktığını öğrenirse hesabını asla veremeyiz. Bu iş burada bitmedi. Yine geleceğim. Geleceğin varsa göreceğin de var. Soysuz. Hafsa gözünün nuru iyi misin? İyi misin? Babacığım İyi misin? Bu sonsuzlar sana bir kötülük etmedi ya. İyiyim Turgut. Tam vaktinde yetiştin. Yoksa hepimiz ölürdük. Bağırıyoruz. Hafsa ne oluyor? Hafsa. Hafsa gözümün nuru. Hafsa ne oluyor Hafsa? Hafsa ne oluyor? Hafsa ne olur kurban olayım. Ne oldu Hafsa? Aç gözlerini. Hafsa uyanasın gözünü seveyim. Sarp. Hafsa! Hafsa! Ertuğrul. Bugün ikinci bir kez canımı kurtardın. Bana bu iyiliği neden yaptın? Şimdiye dek bize türlü oyunlar kurduğun için seninle cenk ettim. Zalimlik ettin. Karşılığını buldum. Lakin şimdi zor durumdaydın. Biz zorda olana vurmayız. Zorda olan her kim olursa olsun elimizi uzatırız. Şimdi gidersin yoluna. Ertuğrul dur gitme. Gitme. Ben buna anlam veremiyorum Ertuğrul. Ben senin oğlunu kaçırdım. Sana türlü
dinle alakalı olamaz. Bunun ardında daha yüce bir şey olması lazım. Bunu sana yaptıran nedir Ertuğrul? Sana daha evvel dedim Ares. Kendi nefsime kalaydın. İndiye dek seni paramparça ederdim. Lakin benim nefsimden daha üstün imanım vardır. Bu benim dinimin emridir. Nefsimin değil, dinimin emrince bunu yaptım. O zaman madem senin dinin böyle buyurur, o zaman senin dinin hak dindir. Ve madem sen öfkene, duygularına değil de dinine göre hareket edersin, sen karşısında durulacak adam değilsin Ertuğrul. Yanında olunması gereken adamsın. Lütfen, söyle bana. Dinine girmek için ne yapmam lazım? Emir Hazretleri. Lakin nasıl oldu bu? Malumatımız yoktur Emir Hazretleri. Bir ağacın dibine bırakmışlar. Ertuğrul. Bunların hesabını bir bir ödeyeceksin Ertuğrul. İbreti alem için seni sarayın kapısında sallandıracağım. Emin misin Ares? Bu öyle hemen alınacak bir karar değildir. Senden gördüğüm yüceliği en yakın dostlarımdan bile görmedim ben. Kaybedecek hiçbir şey olmayan bir adamım. Belki de Tanrı son bir şans olarak bana senin dostunu ve dinini gönderdi. Ben bu şansı kaybetmek istemiyorum. Lütfen söyle bana. Dinine girmek için ne yapmam lazım? Diz çökesin Ares. O vakit dediklerimi tekrar edesin Ares. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah Ve eşhedü enne ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.